Tam sim no ces me nyuam nab rias uas khaus laub thoov tshaj tag ces tab tom pais rau hoob xom lawm, coob tiag tiag li os. Vaj lub tam sim no mas coob tshaj plaws, cov me nyuam yaus, me nyuam tub, me nyuam ntxhais no mas coob tiag tiag. Koj ntsia tam no mas ib co tab tom nab nab lab, tus hnav lub so liab liab txaij dub tsis tsawv tim no ces yog kuv tus ntxhais ntag na. Pom dheev nws lawm ntag, thaij kiag nws tsom nws tseeb tseeb ib yam li ib yam dub pem no. Tam sim no lawv tab tom khwb pais hoob xom lawm. Nab rias mas coob tiag tiag li. Tam sim no me nyuam tub me nyuam ntxhais mas coob coob heev, ib co uas kawm ntawv keej keej thiab sib xeem kawm thiab xwb mas. Kuv muab tsom nej saib, ຄົນລຸ້ນໃໝ່. Tam sim no me nyuam tub me nyuam ntxhais mas tab tom sib tw kawm ntawv xwb. Cov me tub me ntxhais tam sim no tuaj sib kawm ntawv na, koj tuaj pom cov tub cov ntxhais coob li no, kuv muab tso nej saib kom nej thiaj muaj ກຳລັງໃຈ kawm ntawv tias lub ntuj tam sim no es tej tub tej ntxhais tuaj sib xeem kawm ntawv thiab no, rau siab kawm ntawv xwb yom. Vim lub neej pem suab mas sim thiab no los yeej ntau tsav ntau yam na. Yog yus tsis rau siab kawm ntawv ces yus lub neej yeej poob qab li os. Kom cov me tub me ntxhais es rau siab kawm ntawv mas nws thiaj li zoo rau koj lub neej lawm yav tom hauv ntej na.